Aujourd'hui, donc, on va corriger l'exemple 2 concernant ce qu'on appelle les lois continues, ou plus exactement, la loi uniforme. Donc, l'exemple 2, c'est le suivant. Et voilà que. Énoncé. Voilà. Donc, le bus passe toutes les 10 minutes à un arrêt précis. Un étudiant se présente à cet arrêt entre 9h et 9h20 minutes, soit x, la variable aléatoire, égale à l'heure exacte de son arrivée à cet arrêt. Sachant que x suit une loi uniforme sur l'intervalle 0,20, quelle est la probabilité que l'étudiant Ça, tout d'abord, le bus il passe toutes les 10 minutes. لحظة أنا جيت كم شفت غفران شفت نداء وي نداء تفضل نداء وي تفضل من هذا حلمي نعم لو بي دو اكس سي بون نعم لو بي دو اكس انفيريور 5 هكذا ما معليش على خاطر موان دو 5 مينوت معناها بي دو اكس كومبري انتر 0 و 5 ما رديتوش بالكم في لي زينونسي نتاع معليش انا المره الاخرى صلحت لكم ليكزامبل ان وقلت لكم ليكزامبل 2 هذا بيا تشوفوه بالباهي وحدكم افون دو لو كوريجي سوا اكس لوتر فوا سيتي شنو هو لوتر فوا اكس سي لا En arrivée. Maintenant, tu qui te grand X inférieur ou égal à 5. Je m'en X inférieur ou égal à 5. Chez Habikoul. Maintenant, il vient. L'heure de son arrivée est inférieure à 5 chnons. 5 minutes, 5 chnons. D'accord? Donc, il y a le temps d'attente. Ou le X est le temps d'arrivée. Le temps d'arrivée. Donc, il faut trouver le lien. بين هالحاجتين هذوما ما نعرفش كان فوزافي سيميلي لا شوز ولا نعاود لنا شقلت شو فاصر جو في سي دو شتيماتيزي ان بتي بو لا شوز لنا شعنا عنا لو بوس ان اتيديان بلوتو سو بريزونت ا ان اري دو بوس انتر 9h اي 9h 20 minutes. Il passe, le bus passe toutes les 10 minutes. Maintenant, soi-disant, à 9h, il passe un bus. À 9h10, il passe un deuxième bus. À 9h20, il passe un troisième bus. Donc, le grand X et la variable aléatoire égale à quoi? Égal à l'heure de son arrêt, de son arrivée. Bishawa, il attend moins de 5 minutes. Le X, chizem hatko. Ah, autre question. Est-ce que Zid Nestanek, m'hatatamru une petite idée avant que qu'on corrige. Bishawa, istana, m'hakole, ana, quelle est la probabilité, hadiya, pour que l'étudiant attende moins de 5 minutes. تبيع ما يستنى حد شيء هكا ولا اللي كان يحل بعد التسعة بلحظة يبقى يفا تاندر قداش خيسك 10 مينوت تفهموا فيها شكون معي هنا وي وليد
تفضل وليد، نسمع فيك يا وليد. Dimensionnage, on sort pi de x entre 0 et 20 plus pi de x inférieur à 100. لا مش حكاية النجم، حكاية اللي باش تحطه لازمك تفسره يا وليد. أنت قصيت عليه، معناتها ماشي في بالي باش تمشي في نفس البروسيدور. أنا قاعد نفسر في الـ في الـ في الـ في لينونسي ساعة اللي أنتم ما فهمتوهش بوتيتر. ها داكور بعد شوية دي نعاود يا وليد. هنا جو ريبخون سيو بلاي، اش قلنا؟ هذايا السيتياسيون بتاعك، راهو الفرق بين ليكزارسيس نتاع المرة هذه وليكزارسيس نتاع المرة الأخرى هو في ليزينونسي. المرة الأخرى إكس الفاريابل أليتوار هي كانت تفكروها سيتي لا دوري كو فا باسي لو باساجي في لاغي، قداش باش يستنى. المره هذه لا فاريابل الياتوار هي ايتيغال ا لور اكزاكت دو سون اريفي، دونك ما نعرفش تشوفوا فيها لا ديفيرونس ولا باش هو يستنى بور كو لو تون بور كي بور كو ليتوديان، نفسروا سيدي مع بعضنا، ترى باش ليتوديان يستنى أقل من 5 دقائق. أنت تعرف الكار تتعدى 9، تعدى 9 ودرج، تعدى 9 ودرجين، مو هكا ولا؟ شفتك غفران، أنا جيتك باش ليتوديان هذا يستنى أقل من 5 مينوت. زيرو تخوا قداش باش يستنى؟ باش يستنى هذا الكل، هو فاتته كار 9 فاتته، دونك باش يستنى هذا الكل، هذا الكل قداش؟ 7 مينوت. دونك فينالمون لو غران اكس ايغال ا 9 هذه فيغول 03. لا دونك فينالمون لازمنا نطلعوا قداش لازم تكون غران اكس باش هو يستنى كيما كنت نحكي اقل من 5 مينوت. تو مثلا ناخذ اكزامبل، ترى مثلا هنا ما هي 9 5 مينوت ولا اذا كان يخلط هو في الوقت هذا قبل 9h 5 مينوت باش يستنى هذا الكل، دونك باش يستنى بلوس كو 5 مينوت. كان يخلط لنا باش يستنى هذا الكل، باش يستنى بلوس كو 5 مينوت. دكوردو دونك شكون يقول لي؟ وي غفران تفضل. غفران وينك؟ هز يدك مرة أخرى غفران، خلينا نشوفك. تفضل غفران. نوفر ديس، نوفر كاز، نوفر فان، صحيت يا غفران. باش يستنى أقل من 5 دقائق يزمو يخلط وين؟ يزمو يخلط في الانترفال متاع الوقت، وإلا كمل غفران تخي بيان، وإلا بعد تسعة وربع تخي بيان. دونك فينالمون باش هو يكون لو طون داتونت متاعو موان دو 5 مينوت. راهو كان خلطت قبل 9 و5 دقائق باش يستنى الوقت هذا الكل اللي هو اكثر من 5 مينوت. ديكورد ولا؟ دونك فينالمون باش يكون لو طون داتونت اقل من 5 دقائق كما كان تحكي غفران، يزمو يخلط للمحطه نتاعو بين 9 و5 دقائق 9h 5 مينوت و 9h 10 مينوت، خاطر هو كان يخلط هنا باش يستنى درج كامل 5 مينوت. كان يخلط في الوقت هذا باش يستنى اقل من 5 مينوت. نقولوا احنا خلطت بعد 9 ودرجين بشوي باش يستنى هذا الكل اللي هو اكثر من 5 مينوت. كان يخلط لنا باش يستنى هذا الكل اللي هو اكثر من 5 مينوت. دونك باش يستنى كيف اقل من 5 مينوت صحيح حصلت فاتته الكار. نقول كان باش نقعد انا نستنى في الوقت هذا الكل نحب ما نستناش اكثر من درج. ما هي الكار الجايه، ما الكار نتاع 9 ودرجين فاتت، الكار الجايه ما هي 9 و4. نقول لك انا نخلط ما نفوتش ما نخلطش قبل 9 وربع، نمشي ل9 وربع للمحطة باش نستنى هاك الماكسيموم 5 مينوت نتاعي. دونك هذاك علاش بالنسبة للكيستيون الأولى اون بارل دو كوا؟ سي لا ريبونس هي سي بي دو غران اكس انتر كوا اي كوا 9h 05. خاطر غران اكس هي هذه الحاجة المهمة اللي انتوما ما شفتوهاش. اكس هي شنية؟ هي سي لا فاريابل اليتوار. X, c'est la variable aléatoire, est égale à quoi? À l'heure exacte
De quoi? De son arrivée. Ah, on dit direct tahat son arrivée. Voilà. Ce qu'on appelle elle s'intéresse à quoi? La variable aléatoire. Mais la variable aléatoire, mais il y a pas de. Donc finalement, qui m'a contacté qui refrain? Très bien. Donc il faut que le grand X soit comprise. Ah, Oudouni? Il faut que. Désolé. Il faut que grand X, le grand X ait le temps de son arrivée. Le grand X tourne entre 9h05 ou 9h10, ou elle, grand X, entre 9h15. 9h20. وإلا 9h20 إذا كان عاود مرة أخرى pour que معناتها إذا كان غرانت إكس هي لور إكزاكت دو سون أريفي ولا كان لو بوس يتعدى كل 20 مينوت وهو يمشي للمحطة نتاعو ما بين التسعة والتسعة وعشرين دقيقة دونك مش هو يستنى أقل من 5 دقايق يلزمو يخلط في لي زانترفال هذو دونك فينالمون لا كيستيون نتاعنا هي إل سانتيريس أ كوا. C'est de calculer P de grand X entre 9,05 ou 9,10 plus P de grand X entre 9h15 ou 9h20. À savoir que je vous rappelle que nous avons la loi uniforme. Je crois que nous avons M, c'est la loi uniforme. P de grand X. Je rappelle le résultat hier. P de grand X bien C ou D, portlinar qui est une loi uniforme, X suit une loi uniforme sur un intervalle AB. Donc, je me suis dit qu'il y a D moins C sur B moins A. Donc, je vais l'appliquer, comme le référent, comme égal. 9h20 moins 9h15 9h10 moins 9h05 sur Kadesh sur 9h20 sur, pardon, Kadesh 9h20 moins 9h10 moins 9h. Là, on a chaud, force. Là, je me disais de kif-kif. Je ne crois pas que je n'ai pas fait. Là, je me disais, c'est entre 5 et 10 ou. Là, je me disais, c'est. معناتها في عود نحط نخلي 9h05 داكور دو مش مشكل باهي خليها كيما هي تولي 9h معناتها 9,1 9,1 موا 9,05 سور كومبيان هذي ما هي لوا اونيفورم سور شنيا سور انترفال فوالا سور 9h20 موا 9h وهكا ولا والا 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 هنا قلبتها والا باش ما نقعدش نعمل في هذا الكل نعمل هكا 10 موان 5 10 موان 5 سور طوندي سوبلي كيف كيف قلت 10 موان 5 سور 20 موان 0 خاطر كان احنا نحكيو لوا اونيفورم سور لانترفال 0 20 معناتها باش نحط 9h و 9h20 باهي ب بلوس شنو هنا بلوس 20 موان 15 موان 15 سور 20 موان 0 20 موان 0 فوالا دونك سا نو دون قداش هذيا ايغال هذيا باش تعطينا 5 سور 20 والاخرى كيف كيف 5 سور 20 سا في 10 سور 20 معناتها ان دومي ان دومي هذيا سيدي لا بروبابيليتي بور كو ليتوديان minutes et que le bus passe toutes les 10 minutes. Donc, il y a 50% de chance qu'il s'attende à plus de 5 secondes. Voilà. Donc, c'est la question. Même si la question est la question 2, quelle est la probabilité, Itawa? Quelle est la probabilité
quelle est la probabilité pour qu'il attende plus que 8 minutes? Je ne sais pas si c'est le cas. On a un Je ne sais pas si c'est le cas. C'est Je n'ai la probabilité de voir, mais si c'est plus que 8 minutes. من 8 دقائق شكون هذا يسر وي يسر تفضل يولي يجي يا اما 9 ولا 9 درجي ده دقيقة بارك ترى خلنا نحي هذوما دونك نعاود شقلنا يسر باش يخلط هو باش يستنى بلوس دو ويت بلوس كو 8 مينوت هكا ولا دونك كان يخلط التسعة وشوية كان يخلط التسعة وشوية باش يستنى وهنا نسيت هذا حقني خليت 9 10 مينوت هكا ولا دونك كان يخلط 9 اي كيلكو معناتها سكوند باش يستنى 10 دقائق صحيح ولا يسر كان معناتها المهم ما يزموش يفوت شنو هو 9 heures Kadesh, 0, 0, 2 minutes. D'accord, كان يخلط شوف نفسر الناس الكل تصور يخلط في الانترفال هذا باش يخلط بعد التسعة ودقيقتين دونك باش يستنى اقل من 8 مينوت عاش اسكو زافي كومبري ولا تو يخلط التسعة ودقيقتين والكار اللي هي باش تجي وقتاش باش تجي التسعة والدرجين دونك باش يستنى بالضبط 8 مينوت دونك احنا نحبوه قداش يستنى قداش بلوس كو 8 مينوت دونك يزمو يخلط في الانترفال هذا وكيف كيف شنو اخر وشنو اخر كمل يسر والا تولي 9 والا 9 اور 12 مي 12 مينوت كان يخلط في الانتر معناتها في لوغ داريفي نتاعو يكون في الانترفال هذايا دونك هو باش يستنى المده هذه الكل المده هذه اهو هذايا هو اقصر ها منا لنا هي 8 مينوت منا لنا هي 8 مينوت دونك الا كان هو يخلط بعد البلاصه هذه دونك باش يستنى اقل من 8 مينوت اللي هي في الكيستيون تاع قبيلي اقل من 5 مينوت كان باش يخلط كيف كيف في البلاصة هذه في الوقت هذا باش يستنى أقل من 8 مينوت ها هي 8 مينوت دونك باش يستنى بلوس كو 8 مينوت يزمو جرون إكس اش قلنا؟ شكون جرون إكس تكون فوالا في الانترفال 9 أور 9 و 9 أور 0 2 وهكا ولا وإلا إكس يكون 9 أور 10 وشنو اخر؟ و 9 12 مينوت فوالا دونك ريتو في حصيله ليكزرسيس كوميم علاش في حصيله؟ خاطر وقت اللي ما نردش بالي في لي زونونسي مش حصيله اخرى خاطر احنا التلميذ من غير ما يرد باله اكزامبل سابق عملنا لو تون داتونت هنا راه ماهوش لو تون داتونت لو تون دو سون اريفي لو تون دو سون اريفي شنو ينجر عليه باش يستنى اقل من 5 دقائق ولا باش يستنى اكثر plus que 8 minutes. Donc finalement, باش نحسبو شنو هي P de quoi? P de x comprise 9 ou 9,02. Donc ils نحسبو P de x entre 9 ou 9,02 plus P P de x x entre 9,10 ou 9,12. اللي هي كيما كنت نحكي قبيلي راه هي سي لا ميم نجم نكتبها entre 0 ou 2 minutes plus P grand X entre 10 et 12. C'est la même chose. Hein? معناتها على اساس يخلط à 9 heures وإلا à 9 heures 10 minutes معناتها X ça désigne هنا نقصد بها l'heure de son arrivée à cet arrêt بالطبيعة à partir de 9 heures هو من الأول قال لك
un étudiant se présente entre 9h et 9h20. Donc, avec Alish, je me l'écrive à la tarif à la ou là, je me c'est kif-kif, là, P de X entre 5 et 10, ou là, 15 et 20. Attends, entre 5 et 10, plus entre 15 et 20. Maintenant, le maqsoud, puisque d'ailleurs, hâte qu'un terme le tralim qui me kenne ou toi l'autre sur 9h20 moins 9h. Donc, on a entre voilà. D'accord? Qui est égal à quoi? Allez-y, calme-toi, Yusuf. Je t'attends après déjà. 2 moins 0 2 sur. sur 20 moins 0. Les Thomas, elle a la probabilité, puisque je t'assure qu'il y a les lois continuent. Formule, je t'abats. Moins, plutôt plus, Plus 12 donc, moins moins 10 10, sur 20 moins 0. 20 moins 0. C'est-à-dire, je prends 2 Voilà. sur 20, 2 attends, sur 20. l'autre, 2 sur 20, 2 sur 20. il 4 sur 20, 4 sur 20, maintenant 1 sur 1 cinquième. C'est clair? Donc, فيه شوية هكا نقول احنا التلميذ يزمو يرد باله ويزمو يقرا لي نونسي بالباهي ديما راهو في البروبابيليتي بصفة عامة وفي لي فاريابل اليتوار هذوما كونتينيو بصفة خاصة بيان ليغ لي زينونسي نتاعنا عايشكم داكوردو فو بيان ليغ لي زينونسي داير هاك شفتوا كيفاش كلمة قلبت كل شيء شنو هي الكلمة اللي هي الإكس ماهوش لو طون داتونت سي l'heure exacte de son arrivée. Voilà. Ben, donc, maintenant, nous rejoignons le prix du cours interne. On a, fait le vers interne, on a deux types de lois continues. L'autre fois, on a une loi uniforme, on a maintenant l'exemple. Aujourd'hui, je vais vous avec ce qu'on appelle la loi exponentielle. Je reprends les contenus qui firent l'autre fois. Une loi continue est caractérisée par Schnois par ce qu'on appelle F, la fonction densité de probabilité. Elle est, dans le cas de la fonction uniforme, la loi uniforme, pardon, F de X, c'était A sur B moins A, pour X appartenant à l'intervalle AB. Il s'agit d'une loi uniforme sur un intervalle AB. La fonction densité de probabilité, c'était 1 sur b moins a pour x appartient à b. 0 ailleurs. 0 avec un x moins l'intervalle AB. Là, kif, il est comme je n'ai qu'à la loi continue, ce qu'on appelle une loi exponentielle. Eh ben, elle est caractérisée par une certaine fonction densité, laquelle, soit lambda un réel strictement positif, kif, je commence à la avec qui va lire, je prends Allez, s'il vous plaît. Oui, refrain, Fadel. Soit lambda un réel strictement positif. Une variable aléatoire continue x suit une loi de probabilité exponentielle de paramètres lambda sur l'intervalle 0 plus l'infini lorsque sa densité de probabilité est la fonction f définie sur R par f de x égale à 0 si x inférieur à 0, lambda exponentielle moins lambda x si x. Une loi exponentielle, une variable aléatoire grand X qui suit une loi exponentielle, de paramètre lambda, lambda un réel strictement positif sur une loi uniforme, dit sur un intervalle AB, loi exponentielle, elle est toujours sur l'intervalle 0 plus l'infini. Voyez-je, voyez les fonctions densité mtaha, et c'est lambda exponentielle moins lambda x. Voyez-je, voyez les x supérieur ou égal à 0. Ou bien, c'est 0. D'ailleurs, on va pour x inférieur à 0, c'est 0. Voyez les x supérieur ou égal à 0. Voyez les fonctions pour x égal à 0, moi, là, on a les exponentielles 0 et les 1. Donc, avec Alèche, pour x égal à 0, f de 0, et c'est lambda. Avec qui t'amène la dérivée, je t'indique moins lambda carré exponentielle. Donc, c'est une dérivée négative. Donc, la fonction est décroissante. Ou limite, m'tah, le plus l'infini, c'est 0.
limite plus l'infini, lambda positif, donc elle est moins l'infini, l'exponentielle fait moins l'infini, c'est 0. Donc, dès qu'à l'aise, surtout, il s'intéresse que à ça. Il croit que KM est défini sur 0 plus l'infini. Retenez la chose suivante, hein, la fonction densité de probabilité. D'accord, ben, qui m'a amené le mara l'okhra? Je n'ai pas tous les hannes, la fonction densité de probabilité. Je n'ai pas tous les hannes, le cours. Je reprends. Si je considère une variable aléatoire grand X continue maintenant, qui suit une loi, je reprends, X suit une loi exponentielle de paramètres lambda en réel strictement positif. Eh bien, sa fonction densité de probabilité, le cours qu'on dit, c'est la suivante. Pour x appartenant à 0 plus l'infini. Ah, maintenant, p de grand x égale p de grand x égale i réel a égale à quoi? Je connais quoi? Offre un. C'est Z, mais quand on a le mara l'okhra, la loi continue, la probabilité pour que grand X égale à 1 réel, c'est toujours Z, 0. Ben, je n'ai pas. Je crois que le mara l'okhra, je n'ai pas la loi de probabilité. Je n'ai pas la loi de probabilité. Je n'ai pas la probabilité de l'intervalle. Je crois que la loi continue, je n'ai pas la probabilité d'un intervalle. Je n'ai pas la probabilité de l'intervalle AB. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire P de grand X, mais bien le A ou le B. J'établis le cours. Je hein. Le cours. Alors, la probabilité de l'intervalle AB, c'est l'intégrale entre A et B de quoi? De la fonction densité. Voilà. Égal. Nous avons comme on a fait sur les formules qui fait qu'il les retrouve. Qui est le mara l'okhra? Je m'entends, c'est l'intégrale entre A et B de lambda exponentielle moins lambda x dx. هذه كان نعملوها كي كينا نحسبو في انتغرال. هذه باش تولي دي du type u prime exponentielle u. Le primitive نتاع u prime exponentielle u ما هي exponentielle u. Je معناتها il s'agit de exponentielle on est moins lambda x entre a et b ou فما un signe moins le bar. C'est-à-dire finalement moins exponentielle moins lambda b, moins mal moins, toi les plus exponentielle, moins lambda a. Vous voyez, Kalesh, lorsqu'il s'agit d'une variable qui suit une loi exponentielle de paramètres lambda, la probabilité d'un intervalle ab est exponentielle moins lambda a, moins exponentielle moins lambda b. Qui m'a l'autre, c'était c moins d sur b moins a. C'est exponentielle moins lambda a, moins exponentielle moins lambda b. Alors, j'ai le cours, et bien, c'est l'intégrale de f de x dx, c'est l'intégrale de lambda x. C'est un calcul d'intégrale. Est-ce que vous allez me dire, est-ce que je dois reprendre à chaque fois c'est largement suffisant. Ah, mais là, je n'ai pas de problème. التلميذ نسى الفورمول نتاعو ولا الى دوتي اكسبونونسييل زعما موال لامدا بي قبل واحد ينجم تو سامبلومون يعاود يحسبها اكسبونونسييل سهله فيها انتغرال سهله فيها اكسبونونسييل دونك ما تقلقش باهي دونك كيما كنت نحكي قبيل لا بروبابيليتي دو دان ريال ا سي زيرو علاش على خاطر ديما قلنا في اللوا كونتينو دير كاينك الانتغرال من ا للا دايوغ شتو Ou l'on a P de grand X inférieur à A, on a P de grand X inférieur ou égal à B. A et B, c'est des réels positifs. On a la loi exponentielle qui est définie sur 0 plus l'infini. P de grand X inférieur à A lorsqu'il s'agit d'une loi exponentielle. Je m'en ai x inférieur à a,
مي احنا نخدمو في 0 plus l'infini كانت تذكروا المرة الأخرى entre A et B دو نخدمو في 0 plus l'infini كي تاخد انت ان ريال A وتقول X inférieur à A المقصود سي entre 0 et A اللي تحكي على الوا اكسبونونسيال si vous appliquez الفورمول هذي شي والي اكسبونونسيال موان لامدا 0 موان اكسبونونسيال موان لامدا A de l'intervalle AB est exponentielle moins lambda A moins exponentielle moins lambda B. Donc ça fait combien? Exponentielle moins lambda 0 moins exponentielle 0 moins A moins exponentielle moins lambda A. Kif kif, on va le cours. P de grand X supérieur à A. Et c'est quoi? Et c'est 1 moins P de grand X inférieur à A. C'est des événements contraires. C'est-à-dire 1 moins A. Donc, il va aller moins 1 plus exponentielle moins lambda A. Et ça me donne exponentielle moins lambda A au kif-kif. La formule, elle est établie devant vous. Ben, je vais parler de cette formule. Liée à chaque fois que vous devez l'établir. Ce qu'on appelle la durée de vie sans vieillissement. P de grand X supérieur à S plus T, sachant X supérieur à S. P de grand X supérieur à S plus T, sachant que grand X akbar men S. Des composants électroniques. Maintenant, quelle est la probabilité pour que le composant électronique dure 10 ans, sachant qu'il a duré 7 ans? Quelle est la probabilité pour que grand X dure et une durée de vie plus que 10 ans, sachant qu'il a dépassé les 7 années? هذه معناتها كي انه يحكي على P de grand X supérieur à 7 plus 3 sachant X supérieur à 7. On va aller voir les exemples. C'est pas d'accord. شنو هي الحكايه هذه؟ هذه تتسمى la durée de vie sans vieillissement. شنو هي البروبيتي باش القطعه بتاعنا نزيد نفسر بالعربي تعيش اكثر من S plus T année ولا jour ولا semaine ولا mois علما كونه هي عاشت اكثر من S. نسمي هذايا A وهذايا B. P de A sachant B هي شني؟ ما هي P de A inter B sur P de B. C'est-à-dire quoi؟ A inter B. ترا شنو هال A inter B هذايا؟ هذايا سيدي S نحكيو احنا 0 plus l'infini. هذايا S. وهذايا باش يكون بالطبيعة S plus T. خاطر S و T positif. إذا كان S خديتو هنا دونك S plus T باش يكون بعده. X أكبر من S plus T. X أكبر من S plus T. انتر هذايا A. انتر X أكبر من S. انتر X أكبر من S. شنو يطلع؟ يطلع S plus T معنتها هذه الفوقانية. هي سي تو سامبلومون P دو X أكبر من S plus T. A هو S plus T B هو S كي تعمل intersection بتاعها تلقاها S plus T sur P de quoi sur P de B اللي هي P de grand X أكبر من S بليتو هذا الكل ليفينمون A X أكبر من S plus T سميتو A وهذا سميتو B c'est-à-dire quoi maintenant عندي لي فورمول نتاعي P de grand X أكبر من A A هي exponentielle moins lambda A. Donc, c'est exponentielle moins lambda S plus T. Ou l'autre, c'est exponentielle moins lambda S. C'est-à-dire, exponentielle moins lambda S moins lambda T sur exponentielle moins lambda S. Avec l'exponentielle moins lambda S, il y a tout l'alphabet. Toi, les exponentielles moins lambda S moins lambda T plus lambda S. Puis, il y a
je te parle exponentielle moins lambda s. Hadi tetsama lambda s, c'est quoi? Hadi c'est p de grand x akbar min s finalement. Ma'natha la probabilité bach le composant ait une durée de vie qui dépasse les s plus t, hiya a'tibara la probabilité, sachant que il a dépassé les s à Neonit Abenti, et c'est tout simplement, c'est celle-là, c'est P de grand X akbar min S. Et que T, oui, nous, avec, min S, le S plus T, avec, ce qu'on appelle le vieillissement. Le vieillissement. Donc, avec, allez, j'ai Samuel, c'est la durée de vie sans vieillissement, hein. P de grand X. Mais, avec, là, maintenant, bon, n'est-ce pas, le jmeat le bac technique, la formule, avec, عندهم, موجودة في الكور نتاعها احنا اوني اوبليجي اشاك فوا دو لا ريديمونتري معناتها لازم نعاود نخدم الخدمة هذه فوالا دونك هذايا كونسيرنون سكو نابيل لا دوري دو في سان فييسمون c'est l'intégrale dans le primitif dans le petit f et ben c'est la fonction de répartition de la loi grand x la loi exponentielle et c'est 0 si x strictement négatif ou 1 moins exponentielle moins lambda x plutôt je me dis la définition heavy mais f de x et p de grand x inférieur à x, il y a 1 moins exponentielle moins lambda x. Les formules internes, la voilà. P de x à sa a, il y a 1 moins exponentielle moins lambda a. Donc, la fonction, c'est 0. Là, tu peux savoir la limite fait le plus l'infini, mais je t'attique 1. Donc, avec la forme l'asymptote, ou quand tu as la dérivée, tu n'as pas strictement positif, elle est croissante. Donc, c'est des fonctions de répartition. نتاعنا تقول لي علاش يصلحوا هذوما ديزولي نحيت هذو مزوز تقعد تي اي دونك نعاود قلت هنا مثلا ليش هنا مثلا في عود ساعات راهو في عود يعطينا ساعات الفونكسيون دونسيتي دو بروبيتي يعطيك الكورب نتاعها دونك انت وحدك تعرف لامدا وي تقرا على الكورب تعرف تطلع لامدا كيف كيف لان ينجم يعطيك الفونكسيون دو ريبارتيسيون ويقول لك طلع لي مثلا لا بروبابيليتي تحب مثلا P دو غرانت إكس انفيريور أ 2 نجي لنا 1 2 هوب ونقرا العدد هذا نتاعي قداش ديكوردو معناتها لي غرافيك هذوما سي بيان دو لي كونيتر خاطر ينجم يسألنا أسئلة أترافيغ لي غرافيك يجي يعطيك هو لنا مثلا هذا نقولو مثلا من عشرة أن دومي ويحط لك لنا 0.3 ويقول لك طلع لي P دو غرانت إكس انفيريور أ أن دومي ديكوردو c'est 0.3, c'est la fonction de répartition. Et, on va dire qu'on déduire lambda A, je m'en ai 1 moins exponentielle moins lambda fois 1,5 ou 0.3. On a la lambda, mon rat. Il est très important de bien voir les représentations graphiques. Si on a un petit f, il y a une fonction de densité, si on a un grand f, il y a un graphique, on a dit qu'on a les lambda, on a les kv, ainsi de suite. لان هاكا واضحه اللامدا هي ليماج نتاع الزيرو هذه هي اللامدا وبالنسبه للفونكسيون دو ريبارتيسيون ينجم يجي يصور لنا يقول لك اي سيدي عندي اون لوا دو اون فاريابل الياتوار غران اكس كي سوي اون لوا اكسبونونسييل و جو في فو تراسي الفونكسيون دونسيتي دو بروبابيلتي نتاعها يجي يصور لنا دونك هذايا ان فونكسيون دونسيتي دو بروبابيلتي يصور لك يقول لك هذه VCC de grand F, la fonction de répartition, c'est pour. J'ai un article maintenant, il y a un
ويحط لك على الجرافيك يحط لك لنقول واحنا 0.8 يسألك يقول لك اي سيدي اعطيني بي دو غراند اكس ولا ديريكتومون يقول لك اعطيني لامدا تروفي لامدا اش باش تقول له انت باش تقول له عندي انا اف دو ا هي 0.8 هذا على الجرافيك ما على الجرافيك سامحوني اش معناتها اف دو ا معناتها بي دو غراند اكس انفيريور ا ا هي 0.8 c'est-à-dire quoi نرجعوا ل بي دو غراند اكس انفيريور ا ا في اللوا اكسبونونسييل بي دو غراند اكس انفيريور ا ا هي ا موان اكسبونونسييل موان لامدا ا معناتها لنا ا موان اكسبونونسييل موان لامدا فوا ا ايجال 0.8 سا فو دير كوا معناتها اكسبونونسييل موان لامدا هذه هزيتو من غادي تولي 0.2 جبت 0.8 من هنا اي اونسويت نعملوا ال ال ان تولي موان لامدا هي ال ان دو 0.2 لامدا شنو هي موان ال ان دو 0.2 فوالا هاني طلعت البارامتر تاع اللوا اكسبونونسييل من غير ما مدهولي هو باش بال الكورب تاع الفونكسيون دو ريبارتيسيون كيما كنت نحكي كان ينجم زاده يعطيك الكورب تاع الفونكسيون دونسيتي دو بروبابيليتي دونك منها هي تطلع البارامتر لام لامدا دكور دو جو باس هوني دونك l'espérance mathématique est c'est 1 sur lambda ou le variance est c'est 1 sur lambda carré hein d'accord les formules de marquer les mêmes et ben voilà donc kif kif je t'aime chez l'exemple 1 je compte enfin quelqu'un qui veut parler Molk tu veux dire quelque chose et Molk allez monsieur Amirbeke refrain kif kif marche vous demandez quelque chose refrain يا غفران صافا اش قلت لي قصد غفران الصوت واضح ولا جام باهي اوكي دونك كونسيرنو اللوا اكسبونونسييل هاو كنا نحكيو باهي نمشي ليكزامبل 1 ليكزامبل 1 va essayer de l'appliquer هل كنا نحكيو عليه la durée de vie surtout راهو فما حاجه مهمه برشا لي رمارك هذوما لي رمارك هذوما مهمين ياسر ياسر برشا برشا ينجمو يكونوا في دي كيو سي ينجمو يكونوا في كل لي فغي وفو يعطيك ويقول لك يعطيك ان جرافيك سي با كوا لامدا ايغال كذا او شوازير لا بون ريبونس دونك ينجمو يكونوا في برشا وضعيات اللي كنت نحكي عليهم انتوما لي رمارك اللي كنت نحكي عليهم باهي Donc la durée de vie d'une ampoule électrique mesurée en heures, donc qui m'a connu l'archive, la loi exponentielle, souvent, fait les durées de vie de certains matériaux, ou de certains appareils, ou de certains composants électroniques tels que les transistors, etc. Donc la durée de vie d'une ampoule électrique mesurée en heures est une variable aléatoire réelle continue grand X, qui suit une loi exponentielle de paramètres lambda strictement positif. Qu'est-ce la densité ta L grand X. Je connais Jérôme. Je connais Jérôme, s'il vous plaît. Je connais soit F. Soit F. La fonction densité de grand X, eh ben, on a f de x. Alors cela, dimanche on coule là. Femme, haja ou le cours y a-t-il un? Arjan le cours m'tir kahay. Le cours d'eau, donc égal, plutôt on y a. On a f de x égal à x lambda exponentielle moins lambda x pour tout x appartenant à 0 plus l'infini. Oui. Je suis une question libérale. Déterminer la fonction de répartition de grand X. Déterminer. Un. Grand F. Un moins. Grand F, c'est la fonction de répartition
fonction de répartition dans quand x, et ben grand f belahi on va mettre là ديما هكايا راهي كغون تيف باهي اللي هي نزيد نذكركم فونكسيون دو ريبارتيسيون هي هذه الديفينيسيون تاعها سي بي دو كغون اكس اصغر من اكس اي اللي ديفيني دو بار كوا اها شانتي كغون تيف دو اكس زيرو سي اكس زيرو زيرو الاخرى ان ا موان اكسبونونسيال لامدا اكس سي اكس سوبيريور ايغال ا زيرو دونك سي دي كيستيون تاع كور كاين تو على البلاصه الراجعه في الكور تاعنا ثروزيام اه اي سي دي كيستيون يقول لك كالكولي لامدا ساشون كو لا دوري موين دون امبول اي دو 2000 اه كالكولي لامدا ساشون كو لا دوري موين دون امبول اي دو 2000 اه نرجع للفورمول تاع لاسبيرونس صحيح تري بيان تري بيان دونك لانا باش نقول او دو اكس هذه لا دوري موين مول الاكس هي شنو هي سي لا دوري دو في ولا قال لك لا دوري دو في موين دون امبول اي دو 2000 اور معناتها لاسبيرونس ماتيماتيك هي يحبها تكون 2000 واش قلنا احنا على لاسبيرونس ماتيماتيك هي 1 سور لام لامدا L'espérance mathématique est 1 sur lambda. Là, voilà. Donc, qui me compte Narkihoni, c'est-à-dire quoi, Mela? Mathe lambda est 1 sur 2000. Donc, je vais vous dire que bon, je vais vous donner une indication. Je vais vous donner je sais pas quoi, je vais à 10 et moins. Je vais une indication à les valeurs approchées. Hein? D'accord? Donc là, je dis 0,0005. Donc là, ça fait 0,005. C'est le paramètre lambda de cette variable aléatoire. Petit b, je vais représenter graphiquement les fonctions petit f et grand f dans deux repères orthogonaux du plan. Je me chna. Le petit f. Hakola. Qu'est-ce que je n'aime pas la cité? Qu'est-ce que je n'aime pas le petit f? نعرف وقت اللي x أصغر من 0 وهي باش تلقى 0 إيكال 0 وبعدك تبدا من لامدا وتولي ديكروسنت لحظة غفران دقيقة بلاهي يمكن هوني حقني حطيتها بوغ اكس ابارتونا اي اف دو اكس معناتها بتتر جيكري كوم سا اي اف دو اكس ايكال زيرو بوغ اكس ستريكتومون نيجاتيف داكوردو باهي هات نصورة رغم اللي في برشا معناتها الكور هنا ساعات فيه دي بتي ديتاي مثلا فما في دوتر كور ما يحطش بوغ اكس ستريكتوم نيجاتيف يقول لك هي اللي ديفيني سور 0 بلس لانفيني بار ويعطي يونيكمون هكا لامدا اكسبونونسيال مو لامدا اكس باه كيفاش باش نصوروها هذه نعاود كيفاش قلتوا اي ليماج نتاع 0 مو لامدا ولا دونك هنا يلزم l'unité est qu'on brille la ramata il se n'est pas de matin pas déjà des 0,001 mais le chenon de cordeau donc ni l'être à la bas comme ça m'a tardé ou c'est 0,005 m'a tardé lambda je t'arrive un til a oui na de cordeau l'a m'a tardé à la fibelle comme pas déjà ou l'a c'est bien je t'adresse à faire le 2000 m'a فهمتوني واضح باهي وشنو اخر كيفاش باش تكون نجم نشوف ليماج نتاع ا بالكالكولاتريس نجم نحسبها هذه هي لامدا نجم نحسب ليماج نتاع ا بالكالكولاتريس وناخد اون فالور ابروشي ليماج نتاع 2 ليسونسيال احنا شنو نعرف باش نعطي اون الور باش تكون هكايا واضح صبرا يا جماعه هذه بون تصورها شو معناتها تاخذ دي فالور معناتها ليماج دو 1
ايماج دو 2 راه نرجع لهنا مالوغوزمون كيما قلت لكم الكالكوليتريس الاخرى كازيو مش تمشي دايما مانيش مستانس بها برشا باش نحسب اف دو شنو مثلا اف دو ان اكسبونونسييل وي تي الاكسبونونسييل بهذه اهو سيكوند فونكسيون اكسبونونسييل موان لامدا معناتها موان 0,0005 fois 1 on dit moins lambda x égale on a reçu mal de la syntaxe ou la chose à qui de cordo nous pour l'image de 1 ou l'image de 2 etc. Donc on a l'exchange à voir comment le commun à voir comment on peut comparer des chats mais une fonction de répartition fait je pense à voir fonction de répartition fonction de répartition اللي ديفيني على اخ مش كيما هذه نجم نصورها من الزيرو بلس لانفيني فونكسيون دو ريبارتيسيون دونك شحال لنا زيرو كيكولا انسويت الاخرى ان موان اكسبونونسيال دونك هذا هو ان لنا ليماج نتاع زيرو هي ان نجم ناخذ ما نعرفش انا ليماج نتاع ان نشوفها قداش ليماج نتاع دو ليسونسيال جو في افواغ اون شوز باغي هذه هي الفونكسيون دو ريبارتيسيون ياخذ كيلكو فالور هذه C de petit f, vous voyez, C de grand f. Qu'est-ce que j'ai fait plutôt? L'axe. Je mets. Hey, désolé, l'axe. Il y a autre sort le petit f. Vous voyez, C de grand f. Déjà, moi, je n'ai pas de connaître qui va le cours. D'accord? Donc, mais tu as une calculatrice. Hein? بالكالكولاتريس سمعت بالكالكولاتريس باش تاخذ ليماج نتاع ان ليماج نتاع دو ولا واحد وتصور لالور انت تعرف المهم هذايا لمدا المهم هذايا لمدا باهي اش باش نقول اخر فوالا نمشي للكيستيون اللي بعدها On s'intéresse à quoi? À P de Schnorr de grand X inférieur à 2000. Durée de vie, pardon, calcule la probabilité pour qu'une ampoule dure moins de 2000 heures. Maintenant, on a la probabilité pour que grand X sera tel grand X, c'est la durée de vie. On a qui m'a fait une loi uniforme, il y avait des formules Hadri. Donc, c'est 1. Moins exponentielle, moins lambda, fois 2000. Tu connais, on cite la formule. Ah, on cite la formule, c'est elle, bah, on doit lier des zéros. Ou d'abord, on a l'intégrale de f de x dx, on dit s. Avec allez, je dit le courbe, comment je retrouve mes formules. Donc, c'est-à-dire, c'est-à-dire quoi? Mata 1 moins exponentielle, lambda, ou alors, quand tu te fais croire 1 sur 2000, hein? Donc, 1 sur 2000 fois. Ensuite, sachant que avec le parti de l'extrême la durée de vie sans vieillissement, sachant que une ampoule a duré avec P de grand X, sachant que une ampoule a duré plus que 2000 heures. Calculer la probabilité pour qu'elle dure 500 heures de plus. Je connais quoi, Lichnecht? Supérieur à 500. Plus 1500. Voilà, acceptez bchoué. Gordo, علما كوني هي عاشت 2000 ساعة. شنو هي البروبابيتي باش تزيد تعيش 500 اخرى. باش نلقاوها. هل ce qu'on appelle la durée de vie sans avait monté ça mais le vieillissement d'ailleurs d'accord donc est-ce que c'est possible 2500 hein je crois que les Walid 2500 avait 2500 oui
quelle est la, sachant qu'elle a duré 2000 heures, quelle est la probabilité pour qu'elle dure 500 heures de plus? De plus, non, de plus, les 2000 heures, les achats. D'accord, les كما قلت انت من الاول حبيت ان نفسر هكايا خير انا دكور هي سي بي دو غون اكس اكبر من 2500 ساشون كو اكس اكبر من 2000 مي ها واش معناتها بور كيل دور 500 اور دو بلوس علما كوني هي الا دوري بلوس كو 2000 اور شنو هي البروبيتي باش تزيد 500 ساعه اخرين باه ايغال كيما قلت لكم الفورمول هذه وتالية la formule هذه vous la voyez il faut l'établir hein? à chaque fois on doit l'établir كل مرة نعاودوها donc je me tâtine c'est P de quoi P de grand X supérieur à 2500 inter grand X supérieur à 2000 P de A sachant B c'est P de A inter B sur sur P de B, c'est-à-dire sur P de grand X supérieur à 2000. Égal, marrochra, n'aout kim amal tabili botabt, hein, adaya 2000, adaya 2500, X akbarman 2500 inter, X akbarman 2000. J'm'anet, si on te hamid, matere, c'est P, de grand X, Akberman 2500 sur P de grand X supérieur à 2000. Égal. Oui, mais je n'aime pas. Je n'ai rien à le cours. Je n'ai pas P de grand X, Akberman A. Il y a exponentiel moins lambda A. Oui, non, il y a A. P de grand X, Akberman A, il y a exponentiel moins lambda A. C'est-à-dire exponentiel moins lambda fois 2500 sur exponentielle moins lambda fois 2000, c'est-à-dire exponentielle moins lambda fois 2500, avec mon petit alpha plus lambda fois 2000, maintenant exponentielle moins lambda fois 500, voilà moins 500 lambda. بيلي ديجا هذه هي شنية هذه هي سي بي دو غران تيكس اكبر من 500 هذيك علاش يسميوها دوري دو في سان فيي سان فييسمون معناتها اللي قعد يهمنا في الحكاية الكل هو شنو هو هاك لي 500 اور دو بلوس معناتها ال 2000 ساعة اللي عاشتهم ساي سي فيني هذاك ما مشاو على رواحهم كان مش نحسب البروبيتي باش هي تزيد تعيش 500 لي 200 اور لو سكو نابيل هذاك هو يتسمى لو فييسمون دونك بي دو غران اكس سوبيريور ساشون كو غران اكس سوبيريور هي سي لا بروبابيتي بور غران اكس سوبيريور ا 500 دون اعتبار لي 2000 اور اللي تعداو دون اعتبار سي لا دوري دو في دون اعتبار لو فييسمون D'accord? Et je calcule, mais bien, toi, les exponentielles, quand déjà, cinq cents sur 2000. C'est-à-dire, en simplifiant, voilà, là, on a une belle calculatrice, hein? Toi, les exponentielles, moins 1 sur 4. On a une belle calculatrice, on a une belle valeur, etc. Donc, d'accord? دونك هذايا بالنسبة للإكزرسيس نتاعنا أجوردي مازال نوتر إكزامبل جو كخوا في بالي مازال عطيتكم دوز إكزامبل في اللوا إكسبونونسيال إكزامبل دو فوالا لو فوالا هذايا كيف كيف زاد خمو فيه المرة الجاية نتوما إن شاء الله اللقاء في الحصة القادمة إن شاء الله.